Likkle drama deh weh yuh nuh tell I bout, Yardie weh go over England deh and Bloodclaat, yuh a tell mi bout drama seh, my lord. A nuh drama dat, King, no real old sitten man dat, man. Di man nuh go a England, man. And di man, weh di man go to, have di man a yard, bredda. And di man go seh, "Yo, bwoy, Yardie drop in now so. Some real Jamaican levels, yuh see mi? Some fish." Di man go seh to bloodclaat seh, "Yo, bwoy, like how yuh drop in now, yuh know. Yuh know seh a some real Jamaican Yardie food wi want, yuh know, so some fish. Go, look round deh, yuh go see some." Di man a one a wrongest bloodclaat ting di man coulda ever seh to a Jamaican. Di man go round deh, bredda. Cause di man seh, "Yo, yeah, him used to yard and know seh when wi ketch fish out yah, wi go put dem inna pan or, yuh know." But it come like a first di man a see aquarium. Di man go see man bloodclaat pet fish dem. Mek use a dem. Yo! And mi seh, di man all have fish in di name Peter, Danta, Carla. It's a family child. A Peter first him ketch di bloodclaat and scale Peter. Put knife pon Peter. And chew, cause fish dem nah run, cause pet fish dem, yuh know. So him a wonder seh how dem a fish a nah run from mi. Easy fi ketch. Easy fi ketch, no bloodclaat, cause fish dem nuh got no sense. Yeah, man. He just gon give in to dem. But Peter. More, yuh know, mi seh scale Peter first. And gut bloodclaat Peter. But true Danta, Danta, cause him man a seh Danta kinda a unruly fish, yuh see mi? So Danta mek some swim weh him can ketch Danta, but ketch bloodclaat Peter and ketch some more. Him man seh a nine bloodclaat fish inna it aquarium. And him ketch out seven, bredda, and lef two in deh. And di general go come round and seh everything good, and by general seh everything good and look inna di bloodclaat aquarium, him see seh, weh mi fish dem deh? Fish dem miss up. A worse, yuh know. Di Yardie go call all mama in and seh, "Mama, yuh nuh know seh mi deh yah and mi a eat some fish, but some a dem have gold colour and some have silver and some a dem look like all bronze, mama." Mama seh, "Yes, bwoy, a suffering fish dat, nyam dem." Yo, di man seh, "Hello, mi nuh waan hear any a second. Cause it look like yuh wi nyam mi too." Pon di road, pon di street. Di general seh, "Fi come out a him man house." Run out di Yardie. Yuh mean? Must bloodclaat get out di Yardie and come on out di man. And di man nuh know, cause hear wah gwaan now. It come like him man, cause mi did deh when him call and mek ting. Him man a seh, "Yo, di fish dem. How him deal wid fish a Jamaica, when him go a river and ketch fish, him just put it a him house back inna bath or dem sitten deh, mek fish go and swim or jump." So when him see aquarium now, him feel like seh true a foreign him deh. Yes. Yeah, man just put fish inna aquarium. Swim round fi when yuh ready go kill fish. Go kill dem. No, no go so, man pickney fish dem, man get, he breed him woman and him man pickney name Peter. Every pickney fish name Peter, bredda. Him son, pet, real pet inna him bloodclaat aquarium. So what yuh waan seh though? Di man gut and scale half a di man family. Fam. Seh man mash up di man bloodclaat fish family clean. Eat dem and call mama and seh, "Mama, bwoy, mi a eat some fish yah, but dem have gold colour, some have silver and some have all bronze colour." And mama seh, "Yes, bwoy, a suffering fish dat, a good fish, eat dem."